Azamenya M'busa koma Nkhosa zizatolerana. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Pano ndi pa Word Made Flesh, pamene timatenga mawu a Mulungu aja ndi kuwagundisa doti, ndiye kuti mawu a Mulungu aja agunde zochitika pa moyo wathu wa siku ndi siku. Ndipo lero tikunena kuti Azamenya M'busa koma Nkhosa zizatolerana. Ndipo tiwerenga kuchokera pa Mateyo chapter cha 26 ndime ya 31 mpaka ndime ya 35. Pambuyo pake Yesu adauza kuti nonsenu muzakhumudwa nane nkundisiya usiku uno. Paja malemba akuti ndizapha m'busa ndipo nkhosa za nsambiwo zangoti balala. Koma ndikazauka kwa akufa ndizasogole ndine kupita ku Galileya. Petro adati, ngakhale wonse akhumudwe nkukosiyani ine ndekha ayi. Yesu adamuza kuti ndithu ndikunenesa kuti usiku omwe uno tambala asanalire ukhalotandikana katatu kuti ine sundiziwa. Koma Petro adamuza kuti ngakhale atati andiphere nanu kumozi ine sindikakukaneni konse kuti sindikuziwani. Ophunzira ena onse aja nawonso adanena chimozimozi. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Zinthu zikachitika ambiri timafuna ziduse mwachangu zitichoke. Zinthu zikagwa enafe timafuula kolimba, Ambuye mutichosere mu chimenechi, mutichose mu chimenechi. Potero nthawi zina timazitulusa mu chinthu tisanazifunse kuti kodi Mulungu amafuna nditolepo chani pa zimene zandichitikirazi. Kumbukirani, amanena kuti palibe ndi sisi limodzi lomwe lingagwe kumutu kwanu Mulungu osaziwa. Palibe chingatichitikire ife Mulungu osaziwa. Pakuzilola kuti zichitike nthawi zambiri amakhala kuti ali ndi china chake chimene iye mwini akufuna kuti ifeyo oyenda pa ulendo ofe tiphunzire ndipo chitithandize pa ulendo wathu. Tisamapemphe mwachangu kuti Ambuye ndichosereni chikhochi tisadasakesake kufuna kwake ndi zolinga zake. Paulo to adapempha mundichosere cholasa ngati minga, koma kambirimbiri Mulungu anamukanira ndi kumuwuza kuti zikhala choncho, uzikhala nacho choncho cholasa chakocho. Chimene ndikufuna ine ndikufuna uphunzire kuyenda mokhulupirira chaulere changa. Chaulere changa nchokukwanira. 2 Korinto 12 ndime ya 7 mpaka 10. Ambuye Yesu mwini ndi uja amene adanena kuti Atate chikho chimenechi chindipitirire. Koma mwachangu pofuna kutiphunzitsa adanena kuti osati kufuna kwanga koma kufuna kwanu ndiye kuchitidwe. Luka 22 ndime ya 42. Ndafuna abale ndibwerere ku nkhani ija ya kalata ya Papa. Ndafuna ndibwerere kuzochuluka zimene anthu tikupereka ngati maganizo athu komanso ngati ndemanga. Ndafuna ndibwerere ku manyazi amene anthu ena akumva mpaka pano. Pobwererapo cholinga changa sikufukula maenje kapena kukalasula mabala. Ndafuna kuti inu ndine tinene limodzi ndi Hosea chapter 6 ndime ya 1 mpaka 2. Tiyeni tibwerere kwa chauta. Watikhazula komabe azatichirisa. Watikantha komabe azamanga mabala athu. Posachedwa azatisisimusa. Titayiweruza nkhani mosiyanasiyana. Ndafuna monga Danieli uja ndikuyitanireni kuti tibwerere ku bwalo la milandu. Danieli 13 ndime ya 49. Monga anafuulira Danieli, uyambeninso mlandu. Inetu ndati ndikuyitanireni kukusinkhasinkha mozama, pakuti Ambuye Yesu mwini adanena kuti tikasendera kozama ndi pamene tizaphe zochuluka. Luka 5 ndime ya 4 mpaka 11.
tikasendera kozama mpamene ifeyo tizaphe zochuluka pamoyo wathu wa Chikhristu pamoyo wathu wa siku ndi siku. Chimodzi chimene chayipangisa nkhani ya kalata ya papa ija kukhala yayikulu ndi chakuti papa ndi munthu wamkulu. Ikanachokera kwa ine sikanapita patali ata. Papa ndi munthu amene amayimirira mpingo waukulu kwambiri, mpingo wa Katolika. Papa amavala zoyera ndiponso amatchedwa Holy Father. Papa amasankhidwa pakati pa mapemphero aakulu ndipo pakati pa anthu ochuluka aziko lapansi. Potero zimaoneka kuti tasankha the best of us kuti akhale papa. Zonsezi zimamveka m'mitima ya anthu kuti papa ndi munthu woyera kwambiri. Kumali inanso anthu amene samva bwino ndi upapa amatenga kuti munthuyu timankokomeza. Akhala bwanji mtsogoleri wa dziko lonse lapansi? Timutchula bwanji kuti Holy Father, His Holiness? Lero pamene kalata iyi ikutuluka, choyamba onse omukhulupirira ndi kumukonda ena akhumudwa ndi kumazifunsa kuti kodi papayo watotani? Papa watotani ndipo waganiza bwanji? Ndipo kachiwiri osagwirizana ndi upapa apezerapo mwayi kuti zavuta kulikulu. Nane nazochuluka zosakhala bwino. Koma ndi mbali imodzi ya moyo wathu. Monga momwe ndinafotokozera, uthenga uja ukauyang'ana ndi mtima oukondera, uthenga wa papa uja ukauyang'ana ndi mtima oukondera, uona kuti mulibe mozokhumudwisa za serious. Chifukwa ukukaniratu momveka bwino kuti mathanyula si zinthu zimene mpingo ungavomereze. Uthenga omwewo tikauyang'ana ndi maso opita patali tingathe kukayika, pozowa kuti kunja kuno kuli Satana, ndipo Satana ndi ochenjera. Amatha kumalowerera chinthu pang'ono ndipo inu mosazindikira mazaziwa kuti chinthu chachatani chakazikika. Nkutheka kuti kumbuyoko kuli ena ake amene amakankha nkhani zopotokazi ndi kutengerapo mwayi pa ubwino wa Chikhristu kuti alowesepo zawo zoyipa. Nkutheka kuti papa wangosegula kachiseko pang'ono ena angochikankha. Mwachisanzo akuti wansembe wina atangowerenga kalatayo anathamanga nthawi yomweyo kukawuza amathanyula ena ake kuti changukani, bwerani ndizakudaliseni. Abwera ndikuzijambula ndikumatumiza m'masocial media, kuwonongeratu ngakhale ndondomeko zimene zinaperekedwa mu chikalata chija. Ambuye amuyendere. Choncho mbali zonsezi nzotheka kuti mwina kumbuyoko kuli choyipa china chake chimene wina wake akufuna kuti apange. China chimene chapasa anthu chidwi ndi chakuti maepiskopi ya ku Malawi ndi amaiko ena ambiri anena kuti tamva mwanenazo, koma kwathu kuno madalitso amenewo ayi. Kwathu kuno zimenezo zisachitike ndipo sizichitika. Kwa anthu ozolowera kuonera ndewu zapachibale anathamanga nkunena kuti mabishopu aukira papa. Anthu nkumati kodi chikuchitika mu Katolika munchani? Poganizira mawu aja Ambuye Yesu kuti nyumba imene ili yogawikana kutha kwake nkomweko, Mateyo 12:22. Okondwa nkumakondwa, oganiza nkumaganiza, amantha nkumaopa kuti mwina mpingo wa Katolikawu watha. Ochikonda chikatolika nkumachimva kuwawa, wosalimba nkhongono nkumamva manyazi ndi chipembedzo chawo chomwe. Koma ine pano ndabwera ndi mawu okuwa monga Ambuye Yesu, kufuna kukulimbikitsani abale kuti ino ndiyo nthawi yodumpha ndi chimwemwe. Dumphani, sangalalani.
ndi nthawi yodumpha ndi chimwemwe ndi kusangalala. Ino ndiye nthawi yokoma kuchitira umboni ndi kuvomereza kuti ndine Mkatolika. Ino ndiye nthawi yofotokoza chimene chikukunyadirisani ngakhale pakati pa nkhani ngati zimenezi. Zonse zikuchitika ndazifotokozazi zikundipangisa kumvesa chimene Ambuye Yesu amatanthauza pamene adanena molumbira kuti mpingo wangawu mphamvu za ku Jehena sizizaugonjesa. Mateyu 16:18. Ndikutha kumvesa kuti Satana mukuchenjera kwake amatha kupanga mapulani a nthawi yayitali nalowesa pang'ono-pang'ono, ndipo ndizotheka Satana kukalowa mpakana ku Vatikani. Ndizotheka. Nzotheka Satana kumpeza ngakhale papa. Satana ndi ujana kampeza Adamu ndi Eva ndipo anawanamiza. Genesis 3. Mzimayi uja pachisipa nafunsa kuti kodi inu monanga mungapose makolo athu? Satana nakampeza Petro ndipo anayankhula ngati kuti ndi Petro amene akuyankhula. Koma Ambuye Yesu adazindikira kuti kumbuyo kwa Petro kwabwera wina wake, ndipo anamuyankhula Satana mwachindunji, choka pita kumbuyo kwanga Satana. Mateyu 16:23. Satana sachita mantha. Satana sachita manyazi. Anakafika ngakhale kwa Yesu. Ndi uja adamutenga Yesu ku mayesero osiyanasiyana pa Luka 4. Koma anamulephera. Satana ndiye uja amene anamtenga Ambuye Yesu kupita naye ngakhale ku nyumba ya Mulungu, kukamuyesera ku nyumba ya Mulungu konko. Ndanati kuti Satana sachita mantha, Satana saopa. Ndikuti Satana amakonda kuyesa zida. Musadabwe kuti atha ndithu kukafika ngakhale ku Vatikani kukamuyesa papa. Musaganize kuti papa ndi amene ali Satana. Hayi. Musanyengezedwe kuti ati 666 uja ndiye papayo. Akanakhala kuti Petro ndiye Satana, Ambuye sakanamusira maki. Sizikanatheka. Sakanamusira maki. Koma Ambuye adazindikira kuti Satana akumbwandira Petroi, ndipo afuna iyeyi azioneka ngati Satana. Nchifukwa chake Ambuye adanena kuti Petro, Satana wafuna kupetani nonsenu ngati tirigu, koma ine ndakupempherera. Luka 22:31. Mawuwa akutuza zimene zikuyenera kuti ifeyo tizipanga ngati akhristu ndi papa wathu: kumpempherera osati kumponya miyala. Satana ndati atha kukalowa pena paliponse. Ndi uja m'buku la Yobu anayenda nawo pa mzere wa anjelo, ndipo anakafika mpakana kumene kunali Mulungu pamaso pa Mulungu, ndi kukayimirira ndi kukayamba kumukambira nkhani Mulungu. Yobu 1:7. Chondinyadisa ine, choyambirira komanso chondipasa chidwi, ndi mmene Mulungu amakhulupirira munthu ndi zinthu zake. Nkufoka kwa munthu wathu, Mulungu satikaniza kutenga nawo gawo lathu loyenerera ngati anthu, koma amatipasa mbali yathu yoti ifeyo tipange. Mulungu satikaniza. Ayi. Eva atachimwa, Mulungu sananene kuti koma munthu uyu ndi galu alibe pabwino, sinza kupasanso mpata. Anakantenga mayi wina, Maria. Anakatenga munthu wina, Maria, ndikumpasanso udindo wakulu okhala mayi wake. Chimenecho ndikachiganizira chikumandipasa chidwi. Koma phunziro lalikulu limene ndafuna kuti inu ndine lero tiliyang'ane ndilakuti mpingo wa Katolika waonesa kuti sumasatira munthu ayi, koma umasatira Yesu mwini wake. Zimene zachitikazi zasonyeza kuti mpingo wa Katolika si mpingo wa munthu, ndipo ife sitisatira munthu ayi, koma timasatira Ambuye Yesu. Inuyo mukuziwa kuti kuli zipani za ndale kunja kuno zimene zili ndi ayina ake, ndipo osatira chipanicho amachita kuzwa kuti ayina ake ndi awa, ndipo amasatira munthuyo.
olatakhala kuti walakwisa akuchita zina zake mwini wa chipani uja, aliyense amangoyimbira m'manja basi, chifukwa amasatira zochokera mmutu mwake, zochokera pakamwa pake, zochokera mu mtima mwake. Pamene mabishopu anena kuti izi tamva, koma kwathu kuno tisazipange, aonesa kuti samasatira papa ngati munthu, koma wina wake wapamwamba pake. Sasatira munthu, amasatira Yesu amene tonsefe timamuyang'ana. Zimene zikuchitikazi zikundipasanso maganizo akuya kwa chikatolika m'mitima ya Khristu. Tili ndi zija zimene timazitchula kuti zosiyanasiyana za ekleziya. Zosiyanasiyana za ekleziya, ichi ndi chiphunzitso chokhazikika m'mitima ya okhulupirira, chimene kwa zaka zoposa 2000 zonse zimene mpingo wathu akhala uli moyo, anthu akhala akusiyanasiyana zosiyanasiyana za ekleziya. Mwakuti aliyense mu mtima mwakemo amaziwa kuti chikatolika chimatere, amaziwa kuti ichi ndiye chikatolika, amaziwa kusiyanisa kuti ichi mulibemo chikatolika. Mwakuti chilichonse chimene chingabwere ngati chachilendo chimaweruzidwa ndi zosiyanasiyana za ekleziya zimenezi. Choncho kuyambira pansi mpaka na pamwamba, kuyambira kwa Khristu mpaka na ulendo kwa papa, aliyense ngophunzitsidwa ndi chuma chimenechi. Kuti olo Satana atakhala kuti wakamukantha m'busa, Nkhosa sizimwazikana ayi. Sizimwazikana. Olo Satana atapita nkukamujesa papa konda ine, amujesa inde, koma Nkhosa ndi zimene zizamuzungulire ndi kumuchirikiza ndi mapemphero awo, mpaka Mulungu atamubwezera mphamvu zake monga adachitira ndi Samson, Mafumu 16:28. Tikunena kuti atakukantha m'busa, koma Nkhosa mosachedwa zizatolerana. Kodi Ayuda sanamuphe Yesu, sanamkwapule Yesu, ophunzira ndikukhala ngati amwazikana, koma panachedwa hayi anatolerana. Anatolerana, ndipo mpingo ndi ukukula ukunka mpaka na siku la lero. Timanena kuti mu mpingo uwo anthu olungama athandizana pochita zabwino. Mabishopu sangamuleke papa yekha nkumangoonelera Satana akumupeta, zosatheka. Timanena kuti papa ndi bishopu nzawo amene wakwezedwa kukhala pa udindo waukuluko kuti aziyendesa dzikoli, aziyendesa mpingo dziko lapansili. Mabishopu athu amankonda papa kwambiri, ndipo apa aonesa chikondi chawo, aonesa kunkonda papa kwambiri, pamene sanamuleke yekhayi, kumuyimirira papa kwenikweni, chifukwa kumalawi kuno amakhalako ndiwo, chikhalidwe chakuno akuchizwa ndiwo, ndipo maboyena akuno mwina papa sangaziwe. Mabishopu akuziwa zimene Ambuye Yesu adasiyira mpingo wake, ndipo Satana olo atakamunyengerera wapamwambayo sangaupikule mpingowu, chifukwa si papa yekhayi, koma Nkhosa zonse zidaphunzitsidwa ndi Ambuye. Yohane 6:45. Nkhosa zonse zidaphunzitsidwa ndi Ambuye, ndipo palibe amene anganamize mpingo wonse. Zimene apanga mabishopu sikuukirayi, koma kumuzungulira m'bale wawo ndi kumuteteza, kumuzungulira ndi kumfungatira mpaka Satana atachita manyazi ndi kubwerera. Zimene apanga iwo zikupherezera mawu a Ambuye Yesu kuti Nkhosa zanga zimamva mawu anga, zimandiziwa ndipo sizimasata mlendo. Yohane 10:27. Chimenechi chimene chimapangisa kuti ngakhale wapamwamba atakhala kuti wakodwa pena pake, Nkhosa izizi zimene zikuziwa mawu a Ambuye wawo zizatha kunchirikiza amene uja. Zimene apanga mabishopu athu zikufotokozeranso za kumvera kwa ekleziya katolika, zikufotokoza za kumvera kumene ife timamvera mu mpingo mwathu. Ndife mpingo umene umakhulupirira, mpingo umene umakokomeza kumvera. Timvere Mulungu, timvere akuluakulu athu.
koma pamene tikumvera atsogoleri athu timakhala nthawi zonse tikuziyerekeza ndi zimene mtsogoleri wathu wamkulu Ambuye Yesu adatisiyira. Amene akumveredwa akuyenera kulamula zosasemphana ndi zimene Ambuye Yesu adatiphunzitsa ndi kutisiyira. Kusemphana ndi Yesu ndi kupempha kusamveredwa. Ameneyo ndi ekleziya, mpingo umodzi woyera wapamalo ponse wofumira kwa apostoli. Zimene apanga mabishopu ndi zimenenso akhristu amatipangira ife ansembe. Ndife abusa awo, koma nzoteka ndithu Satana kulowa mwa ife. Pamene Satana akutiwenda nkumayankhula mwa ife ngati ndife tikuyankhula, akhristu aja amaziwa chifukwa nawonso anaphunzitsidwa ndi Ambuye, chifukwa kuti nawonso sasata munthuyi koma amasata Yesu. Amatifungatira ndipo amatha kutikumbusa zimene Ambuye Yesu adanena. Amatizuzula ndipo amatibwezeresa pa njira yeniyeni imene tikuyenera kumayenda ife. Chifukwa mu mpingo mwathu aliyense zimamulowa m'magazi zosiranasirana za ekleziya, zothandiza kuteteza mpingo kuma mistake au munthu wa munthu ngakhale atakhala mtsogoleri. Ife ansembe tili ndi udindo omwewo kwa mabishopu athu, amene ifeyo timalumbira kuti tizawamvera. Tili ndi udindo omwewo kwa mabishopu athu amene timawapempherera pa misa nthawi zonse. Ndizotheka siku lina Satana azafuna kuwapeta Ambuye anga, powakonda ndipo safuna kuti aoneke olephera pa udindo wawo oweta nkhosa za Mulungu. Ine ngati wansembe wawo siku lina ndizaziponya mu njanji ya sitima imene iwo akwera, pofuna kuwathandiza kuti akhale okhoza kwenikweni pa udindo wawo. Ndimakumbukira nthawi ya COVID ija, chifukwa cha zimene ndimalalika, anthu ananena zambirimbiri. Iyi Nthalika unyoza mabishopu, iyi Nthalika osamvera, wansembe osamvera wantundu chani, wonyoza mabishopu. Ndinalibe nazo ntchito, chifukwa ngakhale sana ndilembe ntchitoyo, ine ndine bodyguard wawo. Ndine bodyguard wawo. Sindingalole kuti Satana awapete ine osakweza mkono. Sindingalole kuti ndikhale chete pa chimene ndikuona kuti chiwathandiza kuchitira bwino umboni Yesu Khristu. Ndimawamvera chifukwa iwo amamvera Khristu. Mpingo wanga ndimaukonda, mabishopu athu ndimawakonda, ndipo kunena kwa Isaiah 62:1, chifukwa cha kukonda Ziyoni sindizakhala chete, chifukwa cha kukonda Yerusalemu sindizachita duu. Lero ekleziya wazulula kuti ngakhale mtsogoleri ataterereka, ife tizamuchirikiza chifukwa maso athu amakhala pa Yesu. Motero mpingo wathu suzagonjesedwa ndi mphamvu za ku Jehena. Ekleziya lero wazulula kuti sasatira munthu. Ekleziya lero wazulula kuti anake amamva mawu a m'busa wake. Motero kuti olo Satana takanzunguza wina wake pena pake mu system yathu, chisystem chonsecho chizabwera ndi kumfungatira amene uja, ndipo Satana sazaupikula mpingowo. Pachifukwa chimenecho ndafuna inu ndine tuvale udindo opempherera papa wathu, tuvale udindo opempherera maepiskopi athu, komanso tuvale udindo woziwa Yesu straight. Tuvale udindo wonziwa m'busa wathu, kuti pena pake Satana atafuna kuti alowerere ku back door, ifeyo ngati mpingo tizagwire ntchito yathu kufuna kuteteza